He rākau raukawa tēnei. Written by Charlie Te Pana, illustrated by Hākopa Pure. Haere mai moko, whakatata mai rā ki te rākau ātaahua. He tino rākau tēnei ki a tāua, ki tō tātou iwi hoki. He rākau raukawa tēnei. E kui, he aha tēnā? E moko, he rau tēnei. E kui, he aha tērā? E moko, he peka tērā. E kui, he aha ēnā? E moko, he kākano ēnei. E kui, he aha tērā? E moko, he kiri tērā. E kui, he aha ērā? E moko, he pakiaka ērā. E kui, he aha tēnei? E moko, he hinu tēnā. E kui, he pai te kakara o te hinu raukawa nē? Āe moko, he pai te kakara nē.